Yada amo iton kuan iton hiya, amo iton hiya tlun-an. Pag naglulukad ngani, ginkakada it mga lubi ngan ginlul-unan. Makadi ako ha bukid kay makulaw ako kon aada pa an akon pahinog nga kuan. Pahinog nga bayabas. Balitaw ni hidlaw la pagsagka ngadi ha bukid kay tikang an akon pagburod, tapos nag-anak ako, diri man ak nakakadi ha bukid, di ak nakakabaya kay di ak na nakakapag-vlog kay may-ada man klase, waray ko bilin. So, siya it am balay. Didto it amon balay it ilarom. Didto naman an lun-an. Lun-an it hiya han akon, it akon kuan. It akon bugto. Pag naglulukad hiya, ada hiya nagtatambak hiton mga lubi. Ada hiya naglulukad. Damo na kasi it napakiana, nagsiring kay ano kuno diri na ak nagba-vlog. An akon mga sangkay nga hasta ngada yana nagba-vlog la gihap hira. So, siya it, amo it nga pakakag-vlog kay guti pa kasi it akon baby, diri ko pa hiya pwede bayaan. Yana, aada kasi hiya ate, nag-exam hira. An ira klase, half day la, kaya aanhi ako nagba-vlog para ha iyo. Aanhi ak nakag-video. Aadi may-ada mga kuan didi, mga tanom hit akon bugto nga Hawaiian. Adi hiya. Sit akon kulawan. Yada. Amo ito hiya. Iton Hawaiian. Yan, gabi. Gabi ata yan sa ano, sa Tagalog. Dito kasi sa amin, Hawaiian. Parang mga ano, parang mga bag-o. Mga bag-o hiya nga yadto. Bag-o hiya nga ginkuhaan. Dida man, mapapansin ta, di ba? Bag-o hiya nga ginkuhaan. So, ibig sabihin, may-ada na hadto niya unod. Asya nga ginkuhaan na hiya. Pero, diri sugad hiya it gaway nga gin-uutan ini. It iya, iyanhi, ini diri ini gin-uutan it iya tangkay, it gaway ginkukuan, gin-uutan hiya. Tapos, pwede ilun-od it unod hit pag-uutan. Ini, tutuonon la talaga it hiya. Tapos it iya balagon, diri hiya pwede kaunon. Siguro it iba nga lugar kinakaon, pero didi ha amon ha